sawn cu kannih CNO CNDF tla Falam peng sungah ral do ding hman kan nei nawn lo. Kan unau dang hriamkai pawl kom thawn kut kai aw ih um ih cumi leng ih Tedim laknak ah maw, Hakha Thantlang laknak ah kut kai aw ih CB kan ti maw, CC kan ti a si khale, a ziang ti kan kawh khale, cumi ral do betnak ding lawng ih preparation, ralrinnak nei ding kan si. Upper Chin Run, Sakai ram sung ih kan Chin mipi umnak policy kan neih ruangah cumi ral donak ah preparation ralrinnak nei bet ding lawng kan si. Kanmai Falam peng sungah ral do ding hman kan nei nawn lo ih a umtu ding felfai te kanmai innsang a si vek ih kan um ding lawng kha thupi bik a si. Cumi felfai te kanmai innsang ih kan um dingmi cu zohman in in hnaihnok lo ding timi tla ruahnak ka nei. In hnaihnok lo ding, ziangahtile a hleice in CNF, CNA tla, keimah tla CNA ka si, tainyosin ka nei, annih tla senior an si. Cumi in tibuai ding khop in an aa lo in ka ruat, mifim an si. Chin miphun hrangah kum 30 leng ke a rak kar zomi an si tikah mah le area, mah le base nei ih hriamkai pawl kom a dingmi an area ih tibuai ding khop in an thinlung tla a tenau ding ka ruat lo. Amah lawngte a liamcia piatana kan nei timi thusuhnak um men thei. Hriamkai pawl kom kan si tikah theihthiam awk lonak um in hmun hrekkhat ah kah awknak tiang khal a thleng men thei nain cumi sinzom ih sit kawngsi, sit aana sin kan do vek ih do ding kan si lo. Curuangah Falam peng sung kanmah innsang kan umnak ah zohman in in tibuai lo ding, in tibuai hlah hai seh, Chin miphun hmailam sawn hrangah hna kan ṭuan tlang ding timi te kha ka vun rel duh. Cu lawng hman si loin